Tengo este escáner muy sencilla pero muy útil. Ahí les dejo el link en la descripción. La pueden agarrar en Amazon, muy buen producto, la verdad muy útil. Y les recomiendo a cada dueño de vehículo tener una de estas, así que cómprenla. Tengo este 2015 Hyundai Sonata, como pueden ver, con el motor 2.4, y tengo estos códigos aquí que son muchos. Tengo estos códigos. Bueno, de hecho voy a desconectarla para que puedan ver el proceso de seguimiento. Ok, aquí la vamos a escuchar a leer códigos. Ok, ahí enseña que tiene 3 códigos. Motor, ok, le podemos leer otra vez. Y aquí miramos de que enseña que tiene 7 códigos entre permanentes, storage y pending. Tenemos en storage, que es el cilindro número 3, el misfire cilindro 1, misfire detect. También tenemos múltiples cilindros misfire, eso significa que todos en su mayoría están fallando. El 3, aquí está 3. Otra vez el número 1, pero este está permanente, vendría siendo el número 3. Significa que este vehículo ha estado trabajando así con esa falla ya por mucho rato, porque cuando dice permanente es que la computadora ya tiene frisado ese código adentro del sistema. Así que vamos a buscar el problema de esta falla. Vamos a prender ahora. Pues en este caso ya ve que tenemos muchos códigos. Aquí lo que hacemos nosotros, borramos todos esos códigos y lo manejamos por un ratito. Lo manejamos por unos, un minuto tal vez, para ver qué códigos regresan. Es lo que vamos a hacer ahorita, borrarlo. Lo vamos a borrar, pero hay que apagar la máquina y abrimos la llave otra vez. Ok, y le presionamos a borrarlo. Ok, ya lo está borrando. Aquí tenemos que los códigos ya están borrados. Entonces lo que hacemos otra vez, cerramos la llave, abrimos otra vez la llave y lo vamos a poner que lea monitores en pending, pero obviamente no va a venir ningún pending. Lo tenemos aquí en verde, no va a venir ningún pending hasta que el vehículo sea prendido, o es posible también manejarlo. Ok, ahí lo tenemos corriendo. Podemos ver ahí que el código tiene 2 fases. Tiene pending, como pueden ver ya vino un pending. Eso significa que inmediatamente se va a convertir en check engine. Cuando es storage, marca aquí y entonces ya viene siendo un check engine en el tablero. Todavía no viene, pero podemos leerlo fácilmente y vamos a ver la principal causa de todo el resto de los códigos que se pudieron ver ahí. Comenzaron con un código y un código produce otro y otro y otro. Ya. Ok, tenemos aquí que el cilindro 3 es el principal causante de toda esa falla. Entonces vemos que hay permanente, el 3 está permanente y el 1 está en permanentes. Vamos a empezar revisando las bujías, y a lo mejor sea un código el del problema, pero qué sé yo. De todos modos, ahorita que lo revisamos, vamos a empezar las bujías, los códigos, vamos a checarlos y vamos a checar compresión también para llegar a la raíz de este problema. Ok, ahorita checamos la presión del número 1 y está bien. Vamos a checar la presión ahorita del 2, del 3. No, la compresión, no hay compresión en el número 3. Como pueden ver, 30 libras no es suficiente. Ok, otra vez. No hay compresión.
So, este problema va a ser la válvula, una válvula flameada. Habría que quitar la cabeza para trabajar en esa válvula. Normalmente son las válvulas de escape las que se queman, se bichinan, se averían. Y pues ahorita vamos a proceder a quitar la cabeza. Ok, aquí tenemos el problema. Como pueden ver, la válvula está quebrada, está el pedazo ahí que le hace falta. Y también que es las válvulas, el problema está que están muy carbonizadas. A veces por eso es que la compresión falla. Y ese es el detalle. Ahorita la vamos a poner al machine shop para que la arreglen. Ok, es todo por hoy. No se les olvide compartir los videos, un like, suscríbanse. Dios les bendiga.